atapoachwa naye hata Mungu. Bwana aliona Getsemani, mateso yake na huzuni nyingi, zaidi alihofu zaidi, atapoachwa naye hata Mungu. Zaidi alihofu sana, atapoachwa naye hata Mungu. Alitamani saa ya Pasaka pamoja na wapendwa wake wote, katika pendo lake kubwa sana aliyashinda majaribu yote. Katika pendo lake kubwa sana aliyashinda majaribu. Baadaye akawapa na kikombe, akasema nyweni nyote hiki ni damu yangu inayomwagika kwa ondoleo la makosa. Ni damu yangu inayomwagika we kwa ondoleo. Ni damu inayomwagika we Baba we, ni damu yangu inayomwagika kwa ondoleo. Baba we, ni damu ya yo Baba we, ni damu yangu inayomwagika. Hallelujah. Baba wa turashimye Imana kuko duhaye umugoroba mwiza, waturinze kuva mu gatondo, tugirira neza Mana, impamvu turi tugushima. Ubwo bimeze gutya Mana, uri Imana. Turashimye ko wongeye kuduhuriza hano abangana gutya, tutari tuzi ko twohisanga. Ariko Mana turanezerewe, turishimye kuduhaye umugoroba mwiza. Aho nitukesha ni wewe wakoze bikomeye. Mitima yacu ishimye Mana, mitima yacu iguwe neza kuko duhaye umwanya twabona uko tubivuga Mana.
urarengeye. Muririmbyi alivimze neza aravuga ngo ninavyoomba kweli, najua wasikia yaliyo mema kwangu, najua wayafanya. Katika shida kali waweza kutulinda. Buri muntu wese Mana ushitse hano mucecekesheze munsi ikiganza cyawe kugira ngo twumve icyo tubwira Mana. Uyu mugoroba none hari icyo ushaka kutubwira. Uyu mugoroba none hari icyo ushaka kuganira n'imitima y'ubwoko bwawe bizagiye hano Mana. Nta wundi uzukiza imitima ibabaye, nta wundi uzawumura inguma ziri ku mitima. Ni wewe wenyine gusa Mana. Urakoze Data kuzugira neza. Urakoze Mana kudufashisha. Asante kuzugira neza ibihe byose. Amen. Turashimye Mana kukitugiriye neza. Bwana sifiwe. Hanyuma ibiseke biruguruye, abantu mukomeza mutanga amashikano. Bamwe ngo bazagana mu materaniro bagakena ababibutse. Ibiseke bizuguruye, tegereza gukomeza gushikanira Imana. Murakoze. Twari tuvuze ngo turashima Imana kukitugiriye neza, ikabiduhaye umugoroba mwiza. Imana ishimwe. Kandi turashima Imana kuko itugejeje aya magingo. Biduhiga byari byinshi, ariko Imana yakomeje kutugwanirira. Imana ihimbazwe. Tubaye kaze mwese, mwegere mu nzu y'Imana n'Imana ibagire neza. Murimo waje gukora, ukore n'umwete. Maua yote anayavika, ndege wote wanga wanapokea chakula chao pasipo shaka na ghala. Sijaiona ingine siku, ajana imetoweka na leo anazijua hitaji zote ninazo. Maua yote anayavika, na ndege wote wanga wanapokea chakula chao pasipo shaka na ghala. Sijaiona ingine siku, ajana imetoweka na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Sitasumbuka kwa kuwa Mungu ni baba yangu kabisa, hawezi kunisahau mimi, ingawa akijificha. Sijaiona ingine siku, na jana imetoweka na leo Baba anazijua hitaji zote ninazo. Bana bamugisha, bana bagire neza. Abamaze gukizwa mugume ku musaraba. Baba we, Baba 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 wetingalila ibengitweshi bemera tagaba mukwilo uyugo mumanano nyakanina kula mashini sore kananyi mugaba yoke uyugo mushambano watata umutula
Mashiba data kana nyimugaba yobe uyugo wadata mutula Mashimisone kana nyimugaba yobe uyugo shambano wadata mutula Mashiba mawe kana nyimugaba yobe uyugo shambano wadata mutula Uyakokaya tutaga chiwo nakandi Nambazi milala igambi suwitani Wala namafa kugaba ugani Tugabishakereza iyo mundi Wadata Tugairambira Kumana datani mukula Uyakokaya Wadata numutula Tugairambira kugumana datani nyakula Uyakukaya katata numutula Tugairambira kugumana datani nyakula Uyakukaya katata numutula Mama we Baba Nakumishima wazo katuyobza Utuganisha inziri shimuhero Turataba zimana y'amahoro Izitumu ikire Nakumishima wazo katuyobza Utuganisha inziri shimuhero Turataba zimana y'amahoro Wino tumu bikire Mana yachi dukunda yera Honele sabamara ikabawe Kokerele sumuka We Yesu Kristo wino Mana yachi dukunda yera we Konele sabamara ikabawe Kokerele sumuka Baba we Yesu Kristo wino Mana yachi dukunda yera Konele sabamara ikabawe Kokerele Baba wa Yesu we Kristo Mana yachi dukunda ye Hallelujah we Samamara Ya Wererezo Yeah Yes Hallelujah Verse imwe imukunga ndangiza nicare hasi umva ijambo ry'Imana amasaha dusize unihanganire gabanyijwe Baba we Waro aliona Getsemani mateso yake na huzuni zaidi alihofu ile atapoachwa naye Mungu zaidi alihofu ile atapoachwa naye Mungu Waro aliona Getsemani
mateso yake na huzuni nyingi zaidi alihofu sahi atapoachwa naye na Mungu zaidi alihofu sahi atapoachwa naye na Mungu alitamani saa ya Pasaka pamoja na wapendwa wake wote katika pendo lake kubwa sana aliyashinda majaribu yote katika pendo lake kubwa sana aliyashinda majaribu baadaye akawapa na kikombe akasema nyweni nyote hiki ni damu yangu inayomwagika kwa ondoleo la makosa. Ni damu yangu inayomwagika we kwa ondoleo. Ni damu inayomwagika we Baba we, ni damu yangu inayomwagika kwa ondoleo. Baba we, ni damu ya yo yo yo. Baba we, ni damu yangu inayomwagika. Hallelujah. Baba wa ni damu Baba we, ni damu yangu inayomwagika. Hallelujah, hallelujah. Kwa furaha tunakusanyika kusikia maneno ya Mungu na mbinguni karibu na Yesu tutamushangilia. Kwa furaha tunakusanyika maneno ya Mungu na mbinguni karibu na Yesu tutamushangilia. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Kuamini pasipo kuona. Karibu. Inafaa katika safari. Siku moja tutakaa milele na Bwana. Kuamini pasipo kuona. Inafaa katika safari. Tutakaa milele. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo,
Bwana nitakuona mbinguni. Ndio. Kuamini pasipo kuona inafaa katika safari. Siku moja Wila. Sawa. Sabura.